Okay na yan. Dito mo lang ako sa gilid. Okay na. Naka-video na yan. Tama nga ma. Wala man si Jake. Wala. Baka mamaya. Wala daw. Magte-text na lang daw siya. Mr. Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Mr. Sun, Mr. Golden Sun, hiding behind the tree. Dito, unti na lang. Kuya, dash na. Please come up so we can play with you. Mr. Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me. Ka-video to. Bakit ako hindi ko Ito dito. Tawag ka ni Tita Jilin. Dali na. Tubig ko. Tawag ka. Ay, ginawang aso. Mr. Sun, Ayos na? please shine Ian. oh, Mr. Sun, Paulit pa, papa. hiding behind the tree. Yan. Please throw the children on my side. Please come up so we can play. Mr. Sun, Ano ba kayo? Sulula. Yes, Ate Joyla. Buntis ka yan. please shine down on me. Jackie. Si ate. Feeling man. Babe! Kaya dyan pumapangit yung view. Dito. Iyan. May pagkain pa. No! Lalo na dito. Ano na? Dati pa naman ako, hindi naman sana yung makadun. Ito na nga. Simbot. Pinsan ni Ron, Simbot, pangalan niya. Ayan yung, parang yan yung rep na ginawa ni Ron. Walang laman. Walang laman. Puro yelo. Mamaya. Fritzy. Ito. Si RJ, pinsan ko. Yak! Never mind. Never mind. Lena, pinsan ko. Ate Annalyn. Siya, Marlene. Siya, Marlene. Baik na ba? Magkakita ko na. Hindi ko po kabisa ni Aaron. Ayun. Ako kita niya na. Hindi pa. Binibidyo. Ay, nandiyan ka. Uy! Ano na yan? Ay, madilim na dito. Madilim na. Yak! Ang pangit! Yak!